Aputibana ionan mariban wakatumiran ionan disano Adenalai sabana mariban kito wakatulan disano wakatu takabira tureram tabayando abare kejadian Tuhan kita tabayang ladenyo sawah-sawah Tuhan jadi Tuhan kita tabayang batakaran wakatu di sana batangkaran dia menjadi Tuhan kita. Tabayang iola dejo anak-anak banang iyo Tuhan kita. Tapi tak kurang lalai mengaplah kami pintu. Iola kami jawab lari sepanjang lanyo tanyo. Iola dijawab sepanjang tanyo. Dalam dia tak kurang maaf di pintu. Lain hari lagi sambung lantaran katu lamau tu pulau obatan nuju subuh beko ketiba lebih lagi tak kurang yo maaf lagi di pintu maaf lagi kami nilai sabana orang banyak. Rabbi Ya Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita hai sahabat ditelan saudara wassalamualaikum para sahabat sungguh dengar kadalah sana Quran yang jujur di surah Al-A'raf ayat 6 ayat 127 ayo inna fakahu mendengar khairu maka Nabi Musa berkata Fir'aun ila Musa
dapat maklum sabananya kami lama kaum tinggi dari kau tua batimpun papakan tinggi kalau beta susun itulah kata pinaulaan ke Nabi Musa mana jaga pakat semua dadu suara bergaga ujungnya cengi yang lama liparua Firaun lenyatu orang sikapi perintah lah turun dari Jibril kan Nabi Musa supaya manusia Firaun dari negara Mesir mama Firaun para niai sapula muaram Maria surah di lautan tengah Firaun mati lah sampai aja nyo dia mengajar Musa utang babai na jangan menyasar menyimpan musuh apabila pun kepinta kada babaunya penyimpan aku tangga umum ke kita ke tukang pitua khusus ke kita ke tukang silawa kita bersilawa di mana-mana tampe kaji dibuka alasan tidak ayo tanagada galema nazi bercampur je cini caca semuanya lagi dan ke dalam sidang apalagi kita berada di dalam Minang di Minang Kabau adalah kambang ada hujan talapu ada panen talakang di masuk ini di mana komala rimau lala kerana nominal lucu pada papi dan akan lalu dan orang datang ada keliru lah bini yang dia kata basapu lah kali di goyang baju negara kagara di goyo kagoyo dia coba kala kailang malu kalau kaike ayat ibu babi tu malu lama cucu aja oi la baiku iyo de laju ibu oi lola buang Di mano aduh
manutu Oranjo Lele Antan Lekanamu Lele Yantakan Antido Apalagi Dela Tuhan Guru Lade Malempan Antajo Kan kenyotanyo Allah Nabi Mukoban Asamo Otetapi adalah diuntukkan Allah Deka kami obat Aduh Deka Nahan dan Arjuna Allah Deka Nununtut Otajo Otarimu Allah kasih banyak Iyo wai karimimu Osuko iyo delayata Allah dari sana sur Udano de ini lalah Allah ini Kiro di ayamona nanya kira lamu watanyo ordinary lamu Laban
Oh aku rukunyo hai tandola isilam hai Bilai la baruko atau batampan Oh tolong tunjuk talada oh ai sabar Allah di dalam syariat Allah di luar syariat Oh iman isilam di dalam syariat Mengapa ditinggalkan Ala rukun jo syarat Ala itulah dia Ala musariat Bina syariat Naso torikat Ala tarikat bina bicarullah Dikandung baciciran Dikandung baciciran Dikandung ya oi Cuburlah pahala bandir waka mengajak torika Syariat tinggal Syariat adalah nyata Alana tubuhan kasar Mengarajokan rukun kamahamu aman Oleh kau pulang kapadonan asal Itulah kagani Amare nyobaka Maawasi tito di mana nyotinggal Lada oi saudara Kelan sahabat Oh kita kau matilah sampai jawapan Oh di tangan kuning Badan bagole Laisa orang indah Atau malie Oh haratonan banyak Oleh indahmu pakai Malaikat menjadi Aku tu ala anan Hanyonan Dua orang malaikat Oleh bukan menanyakan Oleh kaji toikan Malaikat tanya amal ibadah mulai mamakai rukun josara Tapi kau ingat tetapi kau indah kadang mula Oleh siang berangkanya seorang kayu wasiannya jawab Oh sabangka hanya itu sabangka itu alulah lagi kata marusi Kurang alumah para sayang digugur oleh indah barisan Orang malaikat udah taman dakwah al-bunita yo akan kita dengar Oleh wah maramuka Oleh wah imaramuka awak bila tukar Rasulillah kemudian itu Nabiyuka Kanyo malaikat itu Siapa Tuhan kamu Siapa imam kamu Billahi kau Nabi Pagulu kamu Bisa tu si jahil telemanya sendiri Ala memang aku iyo batu Oleh janganlah padorangi La suruhan lainnya Oh indah biduli Babue sakanda hati Asia Rasul Asia nyopai
di dunia malin orang namokan pengajian torikat ai babuni topan la tauna la de Muhammad la taujo Tuhan la tauna di ujud sarato ujud sabita pandai membedakan malam sedikit atau ketinggalan sarai rukunnya indah dibaukan macam-macam tunggu di tangan pilihan lain ibu awak mana pulkan ada lain dari sudah menayangkan 666 oh sekian banyaknya cuba pakaikan menjadi babadi umat Islam adalah wahyu sudah otolah sahabat belai bukan nandilah mengaji torika makanya itu kulai bagi syarat memakai kulai martabat atui di kambang atui di laka banyaknya umat di zaman kini cobalah dia bana mencari piti indah di tangan hidup mati hanya sangko salah indah ku balik segala pamian Nabi soal pengajian sekian diberi sekian tahun lepas kami dialang bayi di tanah Arjuna di muka narami sebagai sambungan cerita anak putri tadi tinggallah baca puyalah ada kawan hilanglah bajari kuranglah bajuku sedang babilai sedang mandang tentuna abah senang hati ayuran ayah ada pemudi banyaklah sayang di dunia sayang indah salangkan sayangnya bunuh walau kabar hatinya merah badal maranun telepon sayang jual banyaklah sayang di dunia sayang indah salangkan sayangnya bunuh walau kabar hatinya merah badal begini telepon sayang jual oleh pulau sayangnya indah samara sayang disayang dekat di tulang tago tulang malah badan tabungan di hati tolong hilanglah jasa tulang badan tabungan hati tolong badan tabungan lain pula oleh sayangnya bini sayangnya kacurah ketika badanku bapini tapi indah dekat di sadonyo bini dalam satu terjadi tapi dalam sana sadonyo bini dalam satu indah nanti hati oleh wahailah sahabat iyo lana saudara dari soal yo pangaji ala jadi nani yo rasulnya magi nani yo la
mama ukesara tunala jojanto Malumi yo atuan guru lah melempar ke semua tanyo melempar lekat tanyo di mukonan dionan basamu tetapi sabanalah diuntukkan kaki pabadan kami nambah dua iyo ada juna oleh taruh tulah denyo tanyo memang sabanade banala panani yang iyo nande tolan tanyo masalah Islam miran jua ditambah iyo la surahnya oleh la setelah yo Nabi akan mi'raj la sudara mungkin yo arati denyo mi'raj kita sadonyo la tahu pulo ya itulah naya dekat iyo itu nandelah dio tapi sabalungan kami jawab nak kami banyak tonan mi'raj pulo Sima-simala dekat bana di mukonan iyo nande basamu Nabi yo mi'raj naya kalangi ko kita mi'raj ba apa pulo yo manuri pangana cian kita kita salah sedekito percuma kita mi'raj katuan kita karena dosa tiyo itu memang de adonan lah hikmahnya Layo si mala de kamana nak kami yo akala di panyato kami curala de paparkan manuri kaji kami hitarimu kau kita nawa katulan yo mi'raj saudara awak katu tak kabila turea bisa batang penyo dihilangkan iruna dunia tubuh kasalanya yo kasadonyo itu di bandala de nyobana yo nenale tapela meraka gitu aku tiba na dionan mariban wakatu mi'raj yonan disano nenale sabana bamari pada gitu wakatula di sano wakatu takabila tureram tabayan doa bare kejadian Tuhan kita tabayanglah denyo sawah-sawah Tuhan jadi Tuhan gitu kota bayang batangkaran dia wakatu di sana batangkaran dia menjadi Tuhan kita tabayang iyolah denyo anak-anak banang iyo Tuhan gitu itu yo hati bana itu basamu itu sakadalah de bayangan kabake diri kita nan basamu oh kini masalah de nonai ayat tawakatulan yo mi'raj oh nabi yo la de nonai kalangi iyo nan para tamu iyo bertemu lajo arwah oh nabi apa di sana sampai olangi lanang kadu katijo kampe kalimo sampai katujuannya minta katarangan kekaminan niyo dan bahadu dan lain ayo kami jawab iyolah sepanjang tanya oh dilangi yo para tamu malah dekat pulau bertemu do arwah Nabi Adam adenalah itu nanti sana adenalah wakatulah di sana berkatu arwah Nabi Adam kajunjungan kita ayain apun katujo nanti sima dekat pulau arwah nani yo nalana Jibril iyo edang amolah kato iya puyo nanti lah engkau dan basta tu engkau lagi sanu itu yo katola de arwah Nabi Adam kapado malaika yo Jibril jago jawaban yo wananyo Jibril aku jo Muhammad
lagi siko. Yaitu nana doso atulah de parenta dari Tuhan iolanu kita. Mandagayo de nalai kato itu de tabuka lagi nan para tabu. Ode layo nabi ode nyona ode kangalan nila nang kadu. Sudah selesai daripada itu tarikan lagi nan kadu. Iyo bertemu jorwa nabi. Sadaya naladi sano. Ade malaya kai sana moyo. Ede nalai sudaro. Ajo konani yo pertanyaan masih sarupo lajo jako. Adalah sapura de nyobana lagi bukan lagi lah nak kadu. Ode layo kini saja mana jawablah de nyota buka pintu langit nang katigo. Ada nani lagi oleh Nabi Koyo Nabi Yusuf nan lagi sano. Di sana puluh arwah Nabi Yusuf batanya ka malaikat Jibril nangko. Siapa yo nan lagi sano. Onal jowa yo la siapa. Yaitu malaikat Jibril najo junjungan lajo kita. Mana gayo de yo itu bakatu Nabi kita senano. Ode lama dangala de nyotanyo dari arwah yo Nabi la Yusuf nangko. O Nabi Jibril menjawab wakatu iyo la di sano. Ambo kini yo sedanglah dengadu lai jo kekasih Allah kana monyo. Mana katola desa patala sota buka la sugiro. Hotel tabuka la pintu lagi iyo nan mola nan ka ampeyo. Ayat ini lagi yo naka ampeyo Nabi Idris nalani sano. Ona yo mana bila bata mujo arwah Nabi Idris yo di sano. Kalimu yo de Nabi Harun de tanai di situ batampeyo. Oka anam batamu arwah yo Nabi Musa yo di sano bertampeyo. Ona nilangi leka tuju. Ajo arwah Nabi Ibrahim de basomo. Di situ lanyo mana. Ombak dia de batatamuko. Iyo naka tujuan di situ bana tata kunyo. Di sini yo mola nande tata ku malaikat Jibril jo Nabi kita. Pasaran niyo Nabi na Ibrahim kapake junjungan denyo kita. Bala tawiyo tadi dunia badi anak kira mamati ayo. Odelayarati nande nyobana nasadang balaswa kini nangko. Kita beri pada marwakam iyo haratola denyo kita. Iyo nanutula kelanjutan pembangunan yonan surau kita. O kita malah ibarat o nasadang yo bakati yo tantunani sula di akhirat. Kita maambil labonyo. Apa itu badana tu Nabi wana katuna labi sano ditambah juo batasabia kepada Allah yang asur. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Itu banalah dipabanyak dibaca nanti dunia naiko. Amin makalimanya deno singke ojo kalau nalla dibaca tapi nan mola nan hikmahnya. Oh memang luar biasa. Barang siapa nan rutin mawila dekan itu iyo siang yo pagi nago. O laisa Allah Yesus, o nyampa dia kira Yesus dibangunkan sebuah demakoto. Adenala itulah denyo bana, o kana sabiala denyo naiko. Iyo lingan di mana mare dan iyo deka bojo Dela ya dila dela sonyo. Jadi kami nan badu. Ko dirantang namu apa
Tapi tak kurang ada lemah apalah kami pintu. Yolah kami jawab lari sepanjang lanyo tanyo. Ayolah dijawab sepanjang tanyo. Kalau dia tak kurang maaf di pintu. Ditanyo apa tanyo lah jadi ratonyo lah dilain hari lagi sambung. Di situ terjalin bagi rawi aku tertinggalkan. Oleh singgala tolonglah dikagumi. Oleh marapi tolonglah taat. Oh talago, orang nak tinggal kini. Oh talago, ada orang namakan. Oh talago, orang tinggal kini. Oh talago, ada orang namakan. Lagu lanalamu, lagu nasaja mai bohibo. tapi kau karayo lagu nananku kati bandaro balain denyo kulo. Memang balain lain bana di hari laika subhanahu. Lagu nani yo ayaka sadia tonana gamai boibo. Nanjolo lagu ne tuan salmon niyo itu nelah diyo. Iyo na kamila denyo bari wala suaro la tabedo. Iyo ayatale kanamu. Odela yo antala kantido. Kalau irama tuan salmon la isara cuin bahelo. Odela tatu na yo kami bari yo barang sado yo katakao. Manjana le hari naleka sebuah kini kala dini kaya itu. Hati dan mamang pikiran guncang gumanta tulang mandang cabi si kain kapang di tengah rumah. Aku jual
bila pihak pandan hati nana risau alun tabale kasih jo sayang denai batinggalkan arwah marupo di dalam mimpi tak cabi hati memancing tangi tak gagau badan sayang kemana nan alun sudah kasih yang dipisah sabilah papan hanya nak tinggal kemaya aruh lanan hilang ada bujua mande adilah pipanan hati dan mama halun tabale kasih jo sayang adenai batinggalkan arwah marupo di dalam mimpi tak cabi hati memancing tangi tak gagau badan sayang kemana alulai sudah kasih yang dipisah sabilah papan hanya nak tinggal dari loye aruh lanan hilang mana kami batinggalkan sadang nyuarek kasih sayang abah baja